Tu kitai ngarap ke akim. Sehari tu iya akim. Aku, Doktor Michael Teo, tujuan aku ngadu video tu kena mantangka cadangan bakani deka ngatas penusah tanah orang tempatan enggau mempertikaikan negeri Sarawak ba Malaysia. Sabah enggau Sarawak iya nya dua ari timur Malaysia ba negeri Malaysia, dini alai dikira sebagai 13 buah negeri. 11 buah negeri iya nya terletak ba barat Malaysia, dikelala enggau Semenanjung Malaysia. Ba Sarawak, pemesai area bisi menyampau 13 juta hekar. Barat Malaysia iya nya 32 hekar. Nyadi penyampau pemesai Sarawak lebih kurang pemesai sama enggau Barat Malaysia. Di Sarawak bisi pertikaian antara orang tempatan lebih agi orang Iban ba kawasan Barisan enggau kerajaan enggau syarikat. Bisi mayuh ladang kelapa sawit ba Sarawak enggau mayuh tanah udah diberi ngagai syarikat. Orang tempatan enda berpuas hati berpuas hati pia mega enggau orang Iban iya ke pemayuh ari sida iya tinggal ba rumah panjai enda gaga ati laban sida iya udah lama bekebun ari kelia menya. Kena ke kes tu, mayuh udah tanah petani ditebang enggau ditunu. Sida akan ngambi ati sida kena ke ngambi kawasan tang udah berapa taun dini alai tanah udah enda subur. Sida akan mindah ke tempat bukai agi. Nyadi ngelama tu, maya mayuh tanah udah ditawan ba sekitar rumah panjai. Taja maya diatu mayuh kelapa sawit enggau pokok buah-buahan ba sekitar rumah panjai, maya tu meh kerajaan ngena taktik kameh ngagai syarikat ke dikangau orang PL. Iya nya dikumbai profesionalis, surat tu bereti tanah diempu syarikat. Maya PL diberi ngagai syarikat, syarikat bisi hak deka masuk ke dalam tanah taja pan bisi orang tempatan udah betani ti udah berapa dekad. Ditu meh pertikaian laban bisi syarikat bisi tanah tang orang tempatan madah sida udah diau lama ba dia. Sida bisi pun sawit enggau pun sida selalu kalah laban profesionalis PL diberi ngagai syarikat tang ukai ngagai anak negeri ti diau ba din. Syarikat nya bisi daftar ba Kuching tauka Sibu Sibu tang sida iya enda diau ba dia. Orang tempatan ti diau ba kawasan dia udah bechuchuk tanam nyadi nya meh kebuah sida iya nadai puas ati ngelaban bisi 400 kes mahkamah ti dihadap anak negeri. Nyadi masalah tu sebenarnya enda terhad untuk Sarawak. Ba Malaysia Barat, Semenanjung Malaysia, sida udah ngatur masalah tanah entara kerajaan enggau rakyat. Ba Malaysia Barat semua iya masalah tanah antara kerajaan enggau rakyat. Ba Malaysia Barat semua iya majoriti Melayu. Orang Melayu semampai berjaya enggau dikangau Felda Scheme ngelama tu. Felda Scheme iya nya dalam setiap keluarga bulih 10 hekar tanah empu sida. Bisi bulih penyampau 102,000 keluarga Felda diau ba ladang. Bisi penyampau dua juta ari 32 juta ke terdiri ari Malaysia Barat. Keluarga pan amat berasai gaga laban setiap 12,000 keluarga diatu ulih diau ba ladang enggau bulih untung ari nya enggau nanam kelapa sawit tauka pun buah. Utai tu nyadi laban orang Melayu enda protes. Sida iya nadai konflik enggau syarikat. Kerajaan chukup manah ati enggau meri ngagai sida iya tanah. Nyadi, nadai pertikaian antara orang tempatan ba Malaysia Barat, orang Melayu betan ngagai kerajaan tauka syarikat. Ngai alai syarikat sida nadai bulih tanah nya. Nyadi ba Sarawak, syarikat enggau negeri bulih tanah, negeri akan nyual tanah ladang iya ke udah diusahakan bala sida orang tempatan ti udah ngurus tanah ngagai syarikat nya meh kebuah protes nyadi. Mayuh program bantahan enggau layak baka kereta syarikat ditunu. Masalah tu nyadi naka pengelama 40 ngagai 50 taun. Bala sida rumah panjai selalu bulih masalah baka tu laban sida nadai tanah dirimpu. Kerajaan deka meri tanah ngagai sida tang ukai diempu di sida tang disewa ke ngagai sida. Sida ulih ngena tanah nya. Tang kerajaan ulih ngambi baru tanah nya bila-bila masa kerajaan deka ngambi. Tu enda dipersetujui bala sida penduduk rumah panjai laban udah 10 ila maya pun udah ngeluar ke asil. Kerajaan bisi hak deka ngambi baru tanah enggau meri tanah nya ngagai syarikat. Laban nya meh orang tempatan enda puas ati enggau chara ke ditusui ngagai sida. Sida ulih ngena tanah nya tang ukai diempu sida. Penduduk luar bandar, ke mayuh iya orang Iban ti diau ba 4500 buah rumah panjai, enda puas ati enggau chara sida deka nyempu tanah iya. Nyadi, aku pan deka ngadu utai sama iya nya baka Felda Scheme ngagai orang ke diau ba rumah panjai enggau penduduk luar bandar. Bisi 4500 rumah panjai, setiap rumah panjai bisi 25 keluarga enggau 25 pintu rumah. Bisi kira-kira 90,000 keluarga diau ba rumah dalam 4500 rumah panjai, ti meri 10 hektar ngagai setiap keluarga baka ba Malaysia Barat, utai tu mina ngena lebih kurang 1 juta hektar. Tu mina baru setengah saiz Felda. Felda ulih ngulih ke 2 juta hektar ari Kerajaan Malaysia Barat kena bercucuk tanam. Aku bercadang Kerajaan Malaysia meri 1 juta hektar tanah ari jumlah luas 30 juta ngagai orang tempatan dikena sida nanam kelapa sawit enggau ngadu nama utai ke deka diadu sida. Setiap keluarga sigi bulih 10 hektar. Utai tu ulih ngaga perpaduan nadai belaya ketegal pedis ati, nadai dengki enggau sama pangan diri. Utai tu lebih manah. Nitih ke gaya Felda, nitih bilangan keluarga. Pekara manah ke ti nyadi iya nya Kerajaan Pengurusan Kerajaan Sarawak sebenarnya deka nambah bilangan orang ke deka betani. Bisi penyampau 7% orang ba Malaysia ngadu pertanian. Kebuah kerajaan ngadu utai tu laban mayuh orang nadai kerja tajapan bisi dalam kalangan siswazah. Tu meh chara ti manah deka nambah bilangan petani ba Sarawak. Iya nya ngena chara setiap sida diberi 10 hektar tanah. Ba Sarawak mayuh amat kadar. Pengangguran, bisi 60,000 orang tempatan kerja ba Singapura atau bisi 60,000 bekerja ba Malaysia Barat. Utai tu nyadi laban sida nadai tanah, sida ukai alasan deka tinggal ba Sarawak. Nyadi bisi sekeda ngagai oversea enggau bekerja ba Singapura. Ba Kuala Lumpur, Kerajaan ba Sarawak bisi polisi nambahka ladang ba Sarawak enggau manah dalam berapa taun ti deka ari 2.5 juta hektar ngagai 5 juta. Pengawa tu manah, nya meh kebuah aku ngadu pengawa tu diberi ngagai 4500 orang ke diau ba rumah panjai iya ke tinggal ba pendalaman enggau bercucuk tanam. Tu meh garis dasar kerajaan ulih ngeransang petani bulih kerja. Kemaya ari tu, kerajaan enda chukup. Bekerja asing ari Indonesia datai enggau dipaksa syarikat menuai buah-buahan kelapa sawit. Enti enda dituai buah pan jai alu bau enti lebih ari 2 minggu. Kitai Sarawak bisi masalah besai diatu. Kitai enda ulih ngaji orang Indonesia agi laban ekonomi ba Indonesia diatu makin manah. Syarikat rugi bebilion-bilion setahun. Enggau buah-buahan enda dituai agi laban nadai pekerja. Tang kitai bisi mayuh orang tempatan ke nadai dipeda kitai. Nyadi kami bisi mayuh orang tempatan ke tinggal ba pendalaman enggau ngaga ladang sida ke diri empu. Orang tempatan sida ulih ngulih ke label tambahan ngagai syarikat ke semak. Udah nuai buah, sida ulih bekerja sembilan ngagai ladang ke kurang pekerja. Sida ulih nulung syarikat ke bisi masalah buah jai enggau bau. Enti orang tempatan diberi tanah, sida enda akan ngelaban, bantah tauka sida akan nyukung. Utai tu ulih nyelesaikan laya ba negeri Sarawak. Setakat tu, keadaan semakin rumit laban kerajaan enggai meri sida ngempu tanah. Kerajaan mina ngasuh sida ngaga tanah tang enda meri tanah nya ngagai sida. Nya meh kebuah utai tu enda habis. Selain ari nya, kerajaan deka graduan nurun ke ladang laban mayuh bala sida iya nadai kereja kemaya ari tu. Sida enda ulih dipecat enggai sida iya ulih. Tu makin ngenyai ke keadaan. Niki ke penduduk ba Miri Kuching, Miri enggau Kuching, enggau Sibu, penyelesaian tu mayuh utai ke manah diulih. Meri pemanah ngagai syarikat nambahka tenaga kereja. Syarikat ke nadai mayuh pekerja asing ke masuk. Ba pandemik Covid tu bisi kusung pekerja asing enggau mayuh buah enda dituai enggau diayah. Enti bala rakyat bulih tanah sida ulih mantau syarikat nambahka tenaga kereja ke bisi ngadu pengawa perladangan. Sida ulih nanam nama-nama ka deka sida baka durian, musang king, laku enti buah tu dijual. Buah tu ulih ngulihka untung berbilion dolar dalam pasaran China amat besai enggau Malaysia Barat. Petani ulih ngulihka untung nyual durian tu. Nyadi, lapa enda kitai nulung sida? Meri sida iya 10 hektar tanah kena sida bechuchuk tanam. Nulung sida ngemesaika tapak. Nulung sida iya berjual. Enggau meri untung pendapatan besai ari 10 hektar sida. Enti nadai tanah, utai tu enda nyadi. Sida iya ulih berkebun, betanam enggau betupi. Nyadi utai tu mayuh pemanah nya meri kebuah aku menggesa kerajaan Sarawak. Befikir engka enggau chara tu meh kitai ulih memulakan projek perantis ba dua atau tiga buah rumah panjai lalu meda nama penyadi. Enti pengelar bisi keputusan ti manah agi, enti semua pihak bersetuju enggau gaga ati, maka kitai ulih mansutka shop projek enggau beransur-ansur. 4500 buah rumah panjai iya ke amai-amai deka enggau program tu. Mina satu juta hektar ladang sawit enggau mina tiga dalam setengah juta. Ke bendar iya kerejaan deka niki ke lima juta, nyadi mayuh skop enggau kitai mega ngena pengawa tu deka meri penjawatan ngagai orang tempatan ba Sarawak. Aku yakin bala rumah panjai amat bebesar ati enggau kerajaan Sarawak enti nyema sida meh tanah. Laban pengawa tu udah nyadi ba Malaysia Barat. Aku arap kerajaan Sarawak mempertimbangkan pengawa tu enggau ulih ngambi ati rayat Sarawak laban tanah ba menua tu besai, besai baka Malaysia Barat. Penduduk mina tiga juta, nyadi penduduk ba Malaysia Barat bisi lebih kurang 24 juta iku mensia. Ba din, sida amat bermurah ati enggau pemeri tanah. Generasi tu ke baru ulih ngulih ke faidah ti manah ari ladang enggau pun buah ke deka ditanam sida. Berpelanjaan sawit ulih nyadi setengah ngagai 30 tahun. Nyadi, enti nyema kati ngambi tanah sida iya, sida nadai pengawa bukai ari bercucuk tanam. Beri sida iya masa enggau nama ngambika sida ulih berunding ke depan agi. Tu meh cadangan aku ngagai Kerajaan Sarawak untuk menyelesaikan masalah lama ke enda abis tentang tanah hak milik orang tempatan. Terima kasih.